kesengi ka khatsan terik ujemang arah jauh penriu kabalang Presbyterian Tyngnger ka bahap hapo ka Shela Presbytery kala yo pan plepat ba ya ka ïing Skul Bathymmai jong ka Tyngnger Presbyterian Lower Primary School kabala seng na do usnam shihajar khandai spa ya ka ne ka project latay hakamang tingka ka bakat sya ka sanpho saulak tingka lingba ka Special Purpose Vehicle Society Shillong ha ka ba o MLA jong ka Mausanram constituency o ba Ulan Sing Suyam ulalong kum ukong san bat ula plepat ba ya ka ïing Skul Bathymmai kum kadak jong ka jing kemen bat ka jing plepat ba ya ka ni ka ïing Skul la penlong ru ka jing ot kiek bat ki khana Skul ki la penso tanat ya ka jing yalang da ki jing rai bat jing shat ki ba ipo iping ki wei pat ki bala ai jing karan ha ka ni ka sngi ki kintop ya ba ki shooting project manager jong ka SPV Society Shillong kum usembur kongsan utemen besan BL jingap chairman jong ka balang Presbyterian Tyngger bat utemen besan Eddie Nyau Pnyau chairman jong ka Education Committee Shela Presbytery ya ka jing yalang la penya du Reverend SEM Sat kat ba ya ka jing karan ai khoble la yo na ubabu M Nyang Mi secretary jong ka managing committee ka Tyngnger Presbyterian L.P School la sakhi lang ya ka ni ka jing yalang da ki pastor ki temen besan ki keme ki pa bat ki khana Skul ki balawan ban ni shimbenta ha ka ni ka sngi ka bakar pang ya ni ka Skul la Shnang bag SPBS consolidated or propagate this project is funded by Special Purpose Vehicle Society Shillong, the Society for Development of Advanced Mining Affected Areas of Meghalaya. The content project on construction of school building at Tyngnger Presbyterian L.P School and installation of solar roof top 3 kVA's cost of the project 54,20,000. Date of starting light red December 2021. Date of completion Arthrik Meme 2022. Implemented by the Managing Committee Tyngnger Presbyterian L.P School. Habang bilang yang Rasul sedang melakukan proses demokrat. Kalau dia berpendapat, lembaga juga jangan bisa jaga. Habang bilang lembaga SPV, kalau pun sama biang yang kena Skul. Nak kaji ulang teman lah sama biang. Di kani tadi kembali ke, tadi kejimpan. Habang bilang tip ada skim, kasyong sa kejimpan di minum rekam. Jadi Managing Committee, mereka Presbytery bapa ikut Skul. Lalu ke distrik bapa ikut Skul. Nas sukan air kejing ke hapan air kulai bat yaro egai. Ya kejing jadi jengai jampi. Nama bahasa menpani pipan shua ya kata kai selem kai yata kai ïing kepada bersama mentari kena Skul. Nama kita gelawai ndai coba senang jampi. Kadai gelawai coba nama thai ber. Dan ini gelawai berdengkam kata-kata. Te abang pek kini ki senang di bahap apa ka mining lavans mining affected areas. Jadi di thai la jong. Tini iki Skul buat senang jong ang teiru ngai layo Skul babha ka building babyang habon isnam layo building babyang te kani ka iba ka jingye nati khamtam building Skul jong Skul snam jong balang ka iba jingye nati jong balang ka di ka jong ka jingye nati ka jong ka di lumba ka jing sendur ka jong hindi ba suwang la kawan kini development development kawan halor ka jimplang ka jimpekat yang pikir begini boleh. Di kenika jingnya nanti jongkap commission lalu jongkap Presbytery joki. Mayui di jintmu berjangan tak kadang sak kan joki. Kita kerau pada apa jimpekat joki. Lese bila perkat bandon high school orang tip kata. Malam ini jingnya nanti commission kibri kekenhun jeung pastor apa ke Presbytery ni ibu perkat kumno menora jing nang istak kalau matai dengan kermen ba di jing perkat yang pi kilo bakram dengan kermen ba kamkut ni ngin sio isu igisok bakam biang bakam cang nang bakam he ada di sini ni kan di message kepala keren mansua lalu
project manager maga SPBS bakit o mansua national Tyngger bana mastat liami mentajar khaksan argumen don si bagi kilawe gini kilawe di mapi ban pendon pura national seksi na community ba naga school nena school juga presbytery badan hari kebajuan ya kan nama bah ya kan kerdan bo bangun semua kibat di moki kita manta nama kepercayaan mata tadi kepercayaan kiba lalu competition pala iduna mah haga competition level hapo kita nama kata dengan kerpat ingin mengikat bapin gon kata kemusim bang lalu compete di school kada nama kata marso hamni school jami ladang itu kerja hamni school nama kata niyo bagi facilities ki kabu bonma ladang hikai kena biadai ke science hamni ladang pagi example mentangi pule yagi roots igi thir tu ngidi kelapan simuding na cloud sim peninuk saya kena yagi sentil sim tu sentil mi sebar tu dan sentil kisah tuladon lai gijintri kam isla lai gijintri kam sentil ladon pa ni ladon pa ki opportunity la ngi kapu ke bangan hikai kena dena kata daw na kerpat ni hikai rupan pelik jimot bag kenang ba ay la ganyo basap hikai la ganyo profession la ganyo kata kakam ko hider mar kam gino hikai la vi la profession la ni kata kakam hikai ko hider sisya ka sa kata